Joto hasteo tongnai tei hasteni phataro tongnai khajani Tiprasa takhuk tei bukhuk, okra tei chakra, hanok tei phayung, dada tei bachwi, jotono kaisa kobokmung tei jotono no khulummung, jara chuknairok, jara pharinairok, obossoi 2009 ni, sorry, 2025 ni o choba Jantar Mantar September 9 tarik phainai talo Tiprasa wngwi India flag twiwi chini manthai, chini hano kiphilnani tei chini permanent solution tubunani bagwi norok pharisak loge rwna bagwi jara phaimanairok preparation nadi. Tei oboni loge loge chini borom gwnang leaders sana thangkha hwnkhe hasteni politics o Tiprasani bagwi choba khainani sobse kaham jug eba khe ba kaham jora hinwi mano o jorano. Tangwi himale bubagra hai leader chini bwskango bachajak. Ha bugra soyong front line o Tiprasarokni bagwi fight khai tongo. Regional party ni hasteni laibuma o sana thangkha khe sobse kwbang kuk MLA tei montri. 14 jona MLA tong sudu regional party ni. Tipra Mothani 13, montri kwnwi, IPFT ni khoroksa tei montri khoroksa. Tei BJP o bo chini khorokba, khorokdok ST MLA tong, khorokdok. Chini da Bikas montri, chini da Pramod MLA, Shambhulal Chakma, Santana Chakma montri, Rampada Jamatia MLA, senior leader. Tei general seat ni ongwi se ST MLA, sudu ST MLA ya, leader of opposition chini Tiprasa no, Sabrum ni borom gwnang Jitendra Chaudhury, leader of opposition. Tar mane sana thangkha khe Tiprasarni bagwi omo right time, jodi chwng thansa wngwi ma thangkhe, sobse jora kaham hinwi mano, jatini dabino kariwi mochomwi segwi tubunani. Amswk khe tabor tabor neta, tabor tabor position manjak norok. Tiprasarok tabor tabor position rwi rohorkha. Leader of opposition tei CPIM ni secretary bo Tiprasano. 21 jon MLA montri tabuk. IPFT party ni bo montri, BJP o montri MLA tongo, Tipra Motha Regional Party o montri MLA tongo. Tei bubagra front o bachawi nai chini bagwi choba khai tongo. Tei lukurok bo yak kainwi phologwi no chwngno jan khe jan, pran khe pran rwna bagwi tiyar tongo. Ang nugwi mankha, lukurok yokna muchungmani chatiyokmung. Hatai kotoro chwng twi khanwi maya, Longtraio chwng twi khanwi maya, Saomono twi khanwi maya, Sakha ang tango twi khani miya. Twi manung ya rok dophani bagwi choba khai tini ano twi kaham khani rohornani chesta khaio. Mai masaya huk khai income kwrwi thaichumu bolongni muya muikhun 200 phalwi nai dino 200 taka income kwrwi hachugo tongwi rok. Rang puisa ano chubawi rohoro. Nije mai masaya ano charwi rohoro. Bodol bodol borok. O Tiprasani bagwi choba khaitani. Truck driver, samung chwngri maya, berojgar chini siklarok. Truck driver khaima tongo, phataro phainai, muktwi sokor laijak. Shillong, Guwahati, Bangalore, Hyderabad, Chennai, Mumbai. Chini Tiprasarok buini hotel o samung tangwi ma tongo. Poder por jaga buini selengwi ma tongo. Borok joto yapha pheharwi chwngno chuba horwi tongo. Dophani bagwi hwnkhe jan khe jan rwnani tiyar tongo. Omo hai jora kahamo chwng leader rok amswk khe support man tongma jorao norok 21 jon jodi MLA montri jodi tini thansa khe pal baksa khe jodi bachakha hwnkhe Tiprasani o je manthai tabuk je man yangwi tongmani kwchai tongmani chikon samai anai se teibo kotor se chwng manwi mano. Norok uansuk di ang hai sinjo. Chukya. Are mungsa phano se chukya ang. Hasing kolsani soman chingya norok thani. Ang tini agulini simi Delhi hima bai se Delhi lilakha. Rajyo lilakha. Lukurok kha bachawi yapha pheharwi somorthon khaikha, support khaikha. Norok hai montri neta rok jodi phai jodi pal thansa khe jodi norok jodi o choba bo loge rw phaikha hwnkha khe Tiprasa ekor tam ba Greater Tipraland tini manwi thang, alada rajyo tini manwi thang. Khwnano Delhi ma ringnai jotono boithok khaina bagwi, on table discussion khaina bagwi borok baidho wngma thanai. Obo jora kahamo se norok kichisa sahos wng rakliya. Kichisa norok party line ni phataro thangwi jatini line o phaimaliya. Kicha sahos phunuk thangkha khe se chini Tiprasarok kwswng kwswngni bagwi, mol brumni brumni bagwi chwng phiyokjagwi thangkha mo. O kisisa sahos norokno phunukna bagwi kobogo. Norok phaidi 9 tarigo. Joto pal kha baksa khe phaidi khorang tisalaino. Ar norokno ang live bo call khainai, letter bo rohornai, mail bo khainai norok joto MLA montri rokno. Sudu Tipra Mothani MLA montri phaima bai wngya, MP phaima bai wngya. Tiprasani joto political party khainai wngthung, joto bodolni leader, tei joto bodolni MLA montri, opposition leader, MDC, EM rok, CM rok, o jaga phaina nango. Hinkhe se thansa wngnai, hinkhe se bui kirinai, hinkhe se chwng buino important, bui chwngno important rwnai. Chini manthai manma pore chwng walai laino, sek laino. Politics khaileno, kintu manthai manwi nagarna ba buini tola tongwi tamle politics khainai ba chwng. Jesa party ban khai tongdi chwng tak buini tola o sible. Aro public buji thangkha. O hachugo muikhun 200 phal chanai se buji thangkha. O student rok buji thangkha. Gari chalok chanai borok rok buji thangkha. No neta rok abo chini manwi chikon sano bujiliya hwnkhe chwng tamo neta khainai, tamo dophani bagwi samung tangnai. So please norokno request khaio. Norokno ang call khaino, live no call khaino. Norok please call receive khaidi. Ar norok call receive khaikhe ang norokno mail khai pathokano. Norok 9 tarikho phaidi. Norok jodi 9 tarikho phaiya hwnkha khe, o chobano jodi mojbuti riya hwnkha khe ang baidho mangnai Tripura phainai lukurokni thani suggestion nanani. Truck driver ni thani suggestion nanani. Hugo hachugo tongnai rokni thani suggestion nanani, bwrwi buma rokni thani suggestion nanani, kormochari rokni thani suggestion nanani, ang baidho wngwi thangnai. Jodi norok bujiya, uansukya hwnkha khe. Aboni bagwino norok uansukya bujiya hwnkha khe ang baidho wngwi thangnai. Lukurokno suggestion mananai, lukurokno suggestion nawi nai. Dorkar nangkhe rasta roko andolon ma khainai. Dorkar nangkhe sara Tripura strike ma khainai. Indefinite strike ma khainai, indefinite sitting demonstration ma khainai. Ar abo khaina bagwi ang tiyar. Ang ready. Je neta rok kirijaknai, norok ungklogo slowi tongdi. Ang habano jelo. Ang totra rajagano. Ang se kubuni dopha bai target khai bwtharjagano. Side o tongdi. Ang khaino. Kintu norok jodi pal khe jodi miliwi jodi khorang tisa kang khe, amswk khe phan ragwi, amswk khe lukurokni support man tongo jorao. Norok jodi kisa sahos khainai jodi bwskango phai kang khe norok neta rok, norok MLA montri rok kisa sarthokno jodi yakar ma kang khe, tini ang totra bo rajano nanglak kamo, bwsao kerosene loi andolon bo khaina nanglak. Tini lukurok bo hao hao khe nongkhorna nanglak. Tini rasta rokgo indefinite amo hai strong decision bo bwskango nanani nanglak. Phiyaba norok jodi bujiya hwnkhe, norok jodi khachiya hwnkhe, uansukya hwnkhe to strong decision mannai lukurok bai chwng lukurokno swngwi. Karon lukurok hai khe soichukliya se. Netarok simi gari gura kanai, walai lainai, acting khailainai, shooting khailainai, tal bahana khailainai, jonatorok khe nasik nasikwi masa ya manungya, paharo twi manungya. Norni notongki kiri naina bagwi jonota orno achugwi tongya se. Am bagwi hoi andolon ma khainai, ar andolon khaimaya khe ta kebengdi, phuruk phuruk tongdi. Andolon khaimaya khe to kothin songram ma khailisinai. Ar kothin songram khaithani o, kothin songram khaiyawi no jodi sudu matro chair hold khainai, sudu matro amod promod khainai Tiprasani against o samung tangnai khe, ui borok rokno chwng jonota France Revolution wngphuru rajano bini rajbarini karima hai. Chinese Revolution wngphuru soirocharino, soirocharini bini cheharni nokha rwma hai. Bangladesh no Sheikh Hasina no rwkhlaima hai. Bangladesh o Razakar no rwkhlaima hai. Chwngbo jonota a phaisingo mojbur wngma thangnai. A phaisingo jokhon mojbur wng thanai, a mojburini karon norok neta rok wngnai. Norok dayi wng thanai. Karon norok lukuno sudu gosio asas rwo. Kintu bisas lukurokni kwrwi kha norokni sakao. Bason lukurok nailiya. Ration se nango, result se nango, solution se nango, future generation ni thinang se nango chwng. Bason khwnamang khwnamang akai kaisa bwswk bason khwnanani lukurokni bwkhani kok se thangwi khwnagra di kami kami o lukurok tamo nai abo se khwnana nai di. Norokni kok no mang bason rwrwi nai khwnarwi wngliya se. Lukurok tamo muchung tamo khwnana muchung tamo khaina muchung lukurokni bwkhano lukuni bwkhani kokno swkang khwnana chesta khaigardi. Ar ang lukurok bai chubajak kha, lukurok bai support khaijak kha, lukurokni hamjakma mankha, dophani bagwi choba khainani o lamao ang uansugwi maya je ang saichung phano ani daittono palon khainai hinthani lukurok protek Tiprasa nijeni daitto palon khaina naikha koyekjon netano bad rinai. Norok jokhon daitto naharkha, ang daitto nama jaga jokhon norok loge rwkha, norno swngnani daitto ani, swngnani duty ani, norno swngwino next andolon, next movement, maya sak, maya sak jora twi chwng choba khaima thanai. David Murasing thwi mano, kintu Tiprasani imang baithang khlaina nangnai, Tiprasani imang baithang ya sak choba cholai thana nangnai si, generation to generation. Maya sak jora twi, maya sak jora twi. Mayung mwsa mothona jodi nokhar yang khe sinjo phano ma nokharnai. Sinjo phano pal pal nokharinai, ha bogwinai, building kotorno phano grum saka ma swbainai hai si. Mayung mwsa nokhar khe to thik. Mayung mwsa nongkhar khe chwng sinjo phano pal ma nongkharnai. Pal hwnkhe sal hinjago. Jonota jokhon nongkharnai, jonota jokhon hao hao khe ekjut wngnai, aphuru kuno samrajyo, aphuru kuno neta, kuno gunda kebo tiki miya jonotani phan ni bwskango. Jonota tini tamo nai, Tiprasa rok tamo nai, abono se Tiprasani emotion no se norok neta rok bujina chesta khaigadi. Bono bwskango chosma kosom thubui thangwi nai, gari dami ni nongkhorwi nai, tata rwui nai, khulumwi nai, duita, tinta bason, koyekjon borokno bengai nai titkari rwi sama bai dopha yoksama maya. Ar Tiprasa rok abono nam naiya si. Tiprasa no koijon neta bwswk chari khanwi toni kha ba? Kebo kuno chari khanwi toni, Tiprasa no kebo kuno kichu khaimaya koi si. Kisa misa natok no karwi nai. Tiprasa mungsa manya wi no nono support khai tongo, dophani samung khai di hinwi si. Ar dophani samung nwng khai jodi maya hwnkha khe dopha nono pogwi thangnai. Nwng dophano pogwi thangkha khe dopha bo nono pogwi thangnai. Omo social media, internet ni jug. So, phaidi, pal hinkhe sal hinjago. Ar pal, sal obossoi mwnakno katiri chwng sal chwngsa rwnai. Ar Mahatma Gandhi wngwi maya hwnkha khe Netaji Bhagat Singh wngwi phano ma thwinai. Nelson Mandela wngwi maya hwnkha khe nini Rajguru Sukhdev, Tatia Tope, Rani Lakshmi Bai wngwi phano sohid ni mot phano ma thwinai hai se jatini bagwi. Kintu desh kwthang tongmani hai borok chini jati Tiprasa kwthang tongna nango hao. Fidel Castro hai wngwi maya hwnkha khe Che Guevara, Che Guevara hai phano mangnai se. Che Guevara tamsa bono bui bwtharna nai phuru. Ano bwtharwi manano kintu ang je nahormung lukurokni khao boi kwlangmani a naharmungno nwng bwtharwi manglak. O kok sao bono bwtharnai rwno. Tini ano kwbangma borok naiserjak, kwbangma ano pai khibna wansogwi mano. Bono bo kok sanai. David Murasing emon virus, jatini virus. Tiprasa o, Tiprasa ni bwkha o amo hai virus dana nangnai. Amo hai virus dab danai jodi ang kwthang tongkha khe, jodi ano kebo jara painai hinwi wansuknai rok pai maya hwnkha khe, jodi ang somoi makha hwnkha khe. Ano to bwtharwi manai kintu Tiprasa ni bagwi je ang naharmung bwkha o bom tongo damani, abono kuno din norok bwtharwi manglak hai se. Pairwi manglak, omo hai khe Tiprasa no swnamwi ma kwlwngnai. Hambai, jotono khulumkha. Tei jara o movement no, o choba o loge rwna hinwi train bai binai bai phai tongo. Nono jotono no kaham kwrwng khe sokphaina bagwi Ishwar ni thani, mwtai ni thani prarthana khaio. Ar jara ano chubachu khainai hinwi wansugwi tongo. Chini team orno teibo bangwi tongo. Borno twi kiphilna bo nangnai. Hinkhe ang kiphil ya phano baksano kiphilwi ma rohornai, ang to doi kiphil glak. Hinkhe aboni bagwi borno kiphil rwnani bagwi norok jodi chuba kha hwnkha khe, bono kiphilnani bagwi dakti bebosta khai mano, 9 tarikh ni program paiman yagulo. Ar jara ano loge rwi tongnai, ano loge rwi aswk hachal jora him paikha. Keboni phano kuno bektigoto kuno wish nahormung kwrwi, sudu matro jati dophano hamjagwi se him phaio. Bono bo chwng respect tei salute tei bono borom chwng ma rwnai. Aswkno hambai. Khulumkha. Tiprasa ayuk lokthung, Tiprasa kwthang tongphlai thung, tei bubagra, tei bubagrani ha chwngsa sangwi tongsithung.